فدعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بأمر مطاع، أنت غوثنا جميعا يا مجمل الطباع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، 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 صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Boleh. Kopi, kopi. Nyang dari Cunda meukeunong meusidroe taduek. Cunda. Adik Iza, sini lagi adik Iza. Duduk, tunggu, duduk, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bil ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ayyuhal hadirun wal hadirat, minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Puji dan syukur mari sama-sama kita serahkan kepada Allah. Terima kasih kepada ahli bait maupun perangkat gampông yang ada di kampung Bangka Jaya ini, yang mana kami datang dari Gampông Teungoh, Kecamatan Langsa Kota, Pemerintahan Kota Langsa, bergabung dengan keluarga yang ada di Cundan. Untuk selanjutnya, tapula padé di Blang Langsa, taseumé ilée padé keupideh. Dang-dang tapeuhaba ngon bahasa Indonesia, leubeh gét tapeuhaba tacampo-campo ngon bahasa Aceh. Mirah-mirah sijumpa mirah, tarot siulah lam laôt raya. Kamoe dari Langsa meulangkah keunoe dengan bismillah, dengan izin Allah ka trok meuteuka. Alhamdulillah, segala puja kepada nyang peujeuet bumoe langét ngon dunia. Seulaweuet saleuem atas panghulée alam Muhammad sidroe Nabi Sayyidina. Saleuem horeumat keu Teungku Keuchik, Teungku Imum Chik ngon Imum Musala. Dilikot nibak nyan, tuha ngon putéh, mawa ngon maksud nyang that mulia. Bapak Sekretaris ngon Kepala Dusun, horeumat bak ulôn juga keu mandum peumuda. Keu tuha peuet, tuha pakat, tuha adat serta mandum syedara. Bapak po rumoh ngon keuluwarga nyang ka siap seudia geusambot kamoe jamé nyang teuka. Kursi ka meuhatu meubanja-banja, meunan cit makanan ka geuseudia beumacam rupa. Tutu seulimong baut jih beusoe, tutu krông panjoe baut jih teumaga. Kami dari Langsa meulangkah keunoe jak peutroh janji bak ureuëng tuha. Kamoe ba linto muda bahlia, garang tak lupa pilihan sinyak dara. Trép that watée ka geupreh kanda, alhamdulillah bak uroe nyoe ka jadeh meusandeng dua. Teungku, Bapak, Ibu, Saudara hadirin yang kami muliakan, rumah batu jendela kaca, pintunya satu, jendelanya dua. Kami dari Langsa datang membawa kabar gembira, mengantarkan menantu buat bapak dan ibu mertua. Yang mana menantu ataupun linto baru yang kami antarkan ini masih usianya sangat muda. Darah masih setampuk pinang, umur baru seumur jagung. Istilah geutanyoe Aceh, tanpa si pisang baru meujantung, tanpa si rebung baru meusula. Jadi masih muda mulia. Maka dalam hal ini, tentulah pada linto baru ini masih serba kekurangan, baik pengetahuan umum, pengetahuan agama, lebih-lebih pengetahuan di dalam rumah tangga. Lakée bak ureuëng chik kamoe nyang na di kampung Bangka Jaya nyoe maupun nyang na di keuluwarga di rumoh nyoe, tolong neuteurimong linto baru nyang kamoe ba apa adanya, dan mohon neubina, mohon neubimbing untuk mohon neupeurunoe hal-hal yang perlu diketahui. Mudah-mudahan nanti linto baru dapat menyesuaikan diri di tengah keluarga bapak di rumah ini maupun yang ada di kampung Bangka Jaya ini. Dengan demikian, dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim, linto baru telah resmi kami serahkan kepada ananda linto baru Aris Mundanar. Pandai-pandailah nak menyesuaikan diri di tengah keluarga maupun kepada jiran tetangga yang ada di kampung ini. Ingat pepatah Melayu, Kuala Deli, Kuala Gangkat, kapal berlayar ke Tanjung Karang. Budi pekerti yang baik, akhlak sehat, di mana saja disenangi orang. Tentunya begitu juga harapan keluarga di Aceh. Bintang bercahaya di langit yang hijau, cahya meuhambo bak buleuen purnama. Beujeuet keu gata di rumoh nyoe, hai ananda Teungku Itong, jeuet keu cahya peuneurang bak watée gerhana. Harapan kami demikian. Dan selanjutnya, di balik kedatangan kami, kami ada sedikit membawa oleh-oleh atau bungong jaroe, ibarat aneuk woe bak ureueng chik, na meukeupijik meuseutilo satangan merdeka. Seandainya bawa barangan kami, barang bawaan kami masih ada yang kurang, mohon jangan diberitahu kepada orang ramai maupun jiran tetangga. Untuk selanjutnya, bungong jaroe atau oleh-oleh yang mandi-mandi di namun bungkusnya kiranya kembalikan kepada kami. Istilah geutanyoe Aceh, di keudè Aceh lé ureueng meukat pisang, ata simpang na geucurôh bada. Bungong jaroe nyang kamoe ba, asoe neucok bungkôh neujok pulang, bèk payah kamoe ruwang singoh atau lusa, harapan kami. Teungku, Bapak, Ibu, Saudara hadirin yang kami muliakan. Kemudian daripada itu, tentunya harapan kita, baik kami yang ada di Langsa, di Sunda, maupun yang ada di Kampung Bangka Jaya ini, mari kita doakan, semoga linto baru dan dara baru, rumah tangganya adalah rumah tangga rukun damai bahagia, rumah tangganya sakinah mawaddah. Oleh karena itu, harapan kita kepada ananda linto baru dan dara baru, saling pengertian, saling menghormati keluarga kedua belah pihak. Di dalam rumah tangga selalu ada musyawarah, selalu ada keterbukaan. Sebab biasanya kalau tidak ada keterbukaan di rumah tangga, biasanya terselubung satu kebohongan. Yang paling kami harapkan kepada ananda linto baru dan dara baru melaksanakan ibadah, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dengan melaksanakan ibadah, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah rumah tangga ananda rumah tangga yang rukun damai bahagia. Amin ya rabbal alamin. Teungku, Bapak, Ibu, Saudara yang kami muliakan. Kemudian juga, ya, kami mengucapkan terima kasih yang mana ka geusedia makanan kepada kami yang tidak kurang lezat satu apa rasanya. Kemudian daripada itu, mungkin itu Teungku Gurée lheueh-lheueh tapeusijuek, ya, kamoe lakée izin woe u Langsa. Mudah-mudahan sebagaimana kamoe jak keunoe dalam keadaan sehat-sehat, meunan cit kamoe woe u Langsa juga di bawah lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetap dalam keadaan bahagia, rukun damai, dalam keadaan bahagia, mendapat berkah dan ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin demikian yang dapat kami sampaikan. Tak bergetah, tentunya dia buah kenari. Manalah ada kata yang tidak salah kecuali firman Allah dan hadis Nabi. Oleh karena itu, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpang sampai berkarat. Kalau ada tutur kata kami yang salah, mohon dimaafkan dunia akhirat. Pat taneuk nyang hana mirah, geumeujak u Teulaga Tujoh, roh keudeh u Kuala Peunaga. Maksud até geumeupeugah nyang halôh-halôh, kadang cit roh meukheun nyang gasa-gasa. Oleh karena nyan, di Panté Raja, di Adé Karing, di Teuring Gading na bak kayée raya. Meu'ah kamoe lakée lahé ngon batin, kadang cit singoh ngon lusa hana meurumpok teuma. Padi tuboh lam paya. Meu'ah kamoe batin ngon lahé, beujeuet keu geusa akhirat dunia. Berdebur ombak di tepi pantai. Bersyukur, mari sama-sama kita bersyukur. Alhamdulillah, maksud dan hajat kita hari ini sudahlah sampai. Untuk selanjutnya, teuk padang tutong dan kirét, ka teutapi peugét keusua. Oh noe keulilée dari kamoe haba ka habéh, di likot nibak nyan watée luho pih ka teuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa adanya, Gurée. Kamoe nyoe hana biasa dalam jurông phon sapat geuda. Bak gurée di Langsa ka lheueh geupeuphon bah kamoe sambông hinoe bacut di kamoe hinoe di Bangka Jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa minadh dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Ureuëng nyang meuhat tapeumulia. Teuma jinoe lôn tuan nyoe horeumat keu bandum sahabat nyang barô trok di Kota Langsa. Peurtama phon nyoe keu Teungku Pak Keuchik nyang beuteupeue tijik ngon rakyat lam desa, keu Teungku Imum saléng lôn sanjong nyang peutrang huköm bidang agama, dan juga sekretaris gampông ureuëng nyang suson admin desa, dan juga para keupala dusun ureuëng peurgabong ngon rakyat jeulata. Keumudian keu tuha peuet ngon tuha lapan ureuëng nyang beuperan di dalam desa, keu cerdik pandai tokoh masyarakat, keutua adat nyang kamoe peumulia dan RW, beurukon sabe bék lé na dawi gada. Gara-gara BLT geutanyoe putôh saudara. Kata horeumat nyoe ka lheueh ulôn bri, idhin Pak Keuchik bri pih kamoe nyoe rawi meusikrek haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teungku nyang ka trok dari bunoe, ka langkah bak teumpat kamoe nyang peurtama sekali neujak jambongkan silaturahim deungon kamoe di gampông Bangka Jaya. Alhamdulillah, nibak uroe nyoe ka trok u teumpat tujuan. Keumudian di likot daripada nyan, Teungku neupeugah na neujak seurahkan sidroe aneuk Teungku, yaitu linto barô nibak kamoe nibak uroe nyang berbahagia nyoe. Dan juga kamoe seulaku teumpat na Teungku Imum dan lôn tuan cit ureuëng geupeutuha kon tuha di dalam gampông nyoe pih. Deungon bismillahirrahmanirrahim, aneuk Teungku nyang ka kuseurahkan keupada kamoe nyoe ka kamoe teurimong ngon até seunang, ngon dada latang jaroe teubuka. Alhamdulillah, nibak uroe nyang berbahagia nyoe Teungku neupeugah bunoe masalah keuteurapatan datang. Nyoe bandum-bandum nyoe teuseurahkan pada Allah Subhanahu wa Taala. Salah cambuk diduek lam kubang, kon salah lakang bubong ditireh, kon salah Teungku hideh di Kota Langsa dan cunda seulapat datang, hana keundak bak po di sideh. Bandum-bandum nyoe keundak Allah Subhanahu wa Taala. Keumudian di likot daripada nyan, Teungku jeuet na Teungku peugah bunoe, yaitu na neubuah bungong jaroe adalah oleh-oleh dari atau bungong jaroe aneuk woe bak ureuëng chik, nyang sebagaimana geukheun lé ureuëng nyang kheun, tutu peumeunang bawot di beusoe, nyoe tuku peunoh bawot di teumaga. Bawak Teungku nyoe ka kamoe teurimong ngon dua jaroe, meuáh Teungku droe nyoe peuet nyoe kon meuseungaja. Kareuna geupeugah cit di geupeugah nyang peugah, tutu lôk sukon Teungku di budek seungko, tutu wara peulo di budek muda. Na bacut nyoe pat barang peunuwoe, saka sikilo na sikrek ija. Tubée na saboh thon, u na saboh taloe. Nyan kheueh barang peunuwoe hi pat di Langsa nyoe ho Teungku. Si ala kada. Ija na sikrek silikong deungon sajadah. Nyan kheueh nyang na mudah Teungku nyoe ho ka Teungku ba. Gring na saboh pak ngon ruti aneuk jaroe. Nyan kheueh barang peunuwoe bungong jaroe aneuk woe bak ma. Alhamdulillah, peue nyang ka Teungku seurahkan keupada kamoe, nyoe kamoe teurimong. Teuma Teungku nyoe bacut lôn peugah, nyoe asoe keu kamoe kulét meupulang. Bék jeuet keu utang, na geuboh raminèh kureueng deungon pisang, nyoe lôn sét beurijang hana lôn pulang plôk kulét deungon kaca. Kiban gurée, ka pulang kulét-kulét pisang bék, bék alhamdulillah. Ateueh gata Teungku bak uroe nyoe nyang ka teuseurahkan aneuk keupada kamoe, sebagaimana lagée geupeugah bunoe, beujeuet keu warga nyang sakinah, mawaddah warahmah di dalam rumah tangga, apapun yang akan kita kerjakan dengan ada muafakat. Sama nang gurée. Alhamdulillah juga tanyoe sama-sama tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala. Hijô-hijô seunaleueng sambo, nyang leubeh hijô naleueng kakong ma. Tabri horeumat keu linto barô, dua ngon judo nyang cantik rupa. Seulamat bahgia linto ngon judo dalam peurahô donya nyang keudua. Bila tajeumeurang u laôt hijô, neubri Allah rahmat seujahteura. Beulagée adék deungon cut abang, beulagée Adam ngon Siti Hawa, beulagée Ali deungon Fatimah, seuring gairah lam rumoh tangga. Sifeuet beumurah até Ibrahim, lagée Ibrahim deungon Siti Sarah, beuleumah leumbot basa beuhalôh, lagée Nabi Yusuf deungon Zulaikha. Akhlak beugét até beuseunang, lagée Nabi Sulaiman deungon Bulqisah. Beulagée Nabi deungon Khadijah, rahmat neutamah uleh Rabbana. Bak saboh hadih Nabi neupeugah, "Baiti jannati," gobnyan di rumoh miseue lam syeuruga. Beujeuet keu gata neuk keupanyoe tanglông, saputra gampông watée beurana. Beujeuet keu gata neuk keudua boh payong, teumpat meulindong watée uroe tha. Umpama jambo sama teungoh blang, teumpat meunumpang tuha ngon muda. Teumpat meureului barôh ngon tunyong, teumpat teumanyong ureuëng gampông nyoe tuha ngon muda. Beuneubri gaséh, ya Allah, uroe ngon malam, lagée Adam ngon Siti Hawa. Beuneubri gaséh peutang ngon pagi, lagée Ali, Fatimah, Zuhra. Beuneubri gaséh seutujoh tuboh, lagée Nabi Yusuf deungon Zulaikha. Beuneubri gaséh keu putéh leumat, lagée Muhammad, Khadijah Al-Kubra. Beumeutuwah jaroe neuk beumudah raseuki, beumeutuwah gaki beurôh lam laba. Beutrok tajak u tanoh suci, bak kubu Nabi beutrok talingka. Watée tawoe neuk di tanoh suci, beujeuet keu haji hajah nyang mabrura. Keumudian likot daripada nyan juga tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala keupada aneuk geutanyoe bandua nyoe. Ya Allah, bék neupeupisah di teungoh peurjalanan. Andai Allah neupeupisah, yaitu deungon saboh sabab, Allahumma la tufarriq bainahuma illa bil maut, kecuali adalah mati. Maka meujadilah kakek dan nenek di kemudian hari. Kemudian di likot daripada nyan, ateueh keudatangan teungku nibak uroe nyang berbahagia nyoe, ka taduek uroe nyoe ka timang bahu, tameututoe ka timang muka. Nyoe pih ulôn kira nyang peugah haba nyoe teungku, lôn koh bak lawah reubah keurundung. Lôn koh bak jantong roh pisang tuha. Lôn peugah haba nyoe pih hana mupat ureuëng meununjok, meuáh lôn peuleueng kon lôn sengaja. Kemudian di likot daripada nyan, teungku